Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Intan. Saya perwakilan dari kelompok 9 keperawatan keluarga. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara pemberian baktub efektif ke pasien. Sebelum saya menjelaskan bagaimana prosedurnya, saya akan memperkenalkan tim anggota kelompok saya. Yang pertama itu ada Jihan Paujia Hidayah, kedua ada Firanda Sintia Dewi, ketiga ada Tiara Agustini Andriani, dan keempat ada Nazlia Emrais, dan kelima Erlin Rahmawati, dan keenam saya sendiri Nur Intan. Baiklah, sebelum saya menjelaskan bagaimana prosedur tindakan memberikan baktub efektif ke pasien, baktub efektif sendiri itu didefinisikan suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Lalu tujuan baktub efektif tersebut pun membebaskan pasien dari dahak atau sputum yang terhambat di dalam tenggorokan pasien, lalu mengurangi sesak nafas akibat penumpukan dahak, meningkatkan volume paru, dan memfasilitasi pembersihan saluran nafas pasien. Selanjutnya ada alat dan bahan untuk melakukan baktub efektif kepada klien, yaitu ada tisu dan handscoon atau sapu tangan, dan air hangat 1 gelas, lalu bengkok atau wadah untuk menaruh sputum pasien. Selanjutnya ada tata cara melakukan baktub efektif yang akan diberikan kepada pasien. Yang pertama itu, posisikan pasien dengan nyaman atau bersandar dengan posisi agak sedikit menunduk. Lalu, anjurkan pasien melakukan tarik nafas dalam hitungan ketiga. Pada hitungan ketiga, anjurkan pasien untuk tahan nafas sebentar dan lakukan batuk selama 2 kali. Kemudian keluarkan nafas perlahan melalui mulut. Selanjutnya, pada tarik nafas ketiga, lakukan batuk bersama dengan mengeluarkan nafas. Kemudian regangkan otot-otot perut saat batuk. Lakukan ini 2 atau 3 sampai 4 kali. Nah, selanjutnya ada manfaat untuk baktub efektif ini sendiri, yaitu manfaat yang pertama memberikan fungsi pernafasan, yang kedua mencegah pengempisan pada paru dan memperbaiki jalan nafas pasien, dan memberikan perbaikan ketahanan dan kekuatan otot-otot pernafasan, lalu mengeluarkan sekret atau sputum yang menghambat jalan nafas pasien. Demikianlah penjelasan prosedur baktub efektif dari kelompok kami, kelompok 9. Semoga bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.